Ullumikkut inuyattut ullorsiornaq tamassi pilluaritsi. Kingumunaasiit inuyattut ullorsiornerput nalliuteqqippoq tassa ullumikkut UNIP inatsiviat ullortunaq 2010. Koorneermingaaniik malinnaavigissavarput maaninuummi ullaatungaani pisussat assigiingitsut makkuningalu pisussaqarpoq. Tässä tämän kokoinen toinen on ihan uumisilla, joka tiiraksin näy. Tässä siellä on laupo, anoksingilla. Pisannottin on kyllästen nelkyllä ikin nuo laupo. Tässä tämä kerrottu, siinä on etsin liittyy, että uumisilla isi naattamassa, mutta se on sinne pitkäaitsi. Tässä pisannottuna siis siinä on jäämme uumisilla pisokassa saksalla. Tämä sitten kun annan kappok, nyt sinne inuja, että näin sitten minne suli, nukit on noin onni saput. Tämä kelvahto kelasit kulttuurit, nukit tuju on kappok, tässä mi kajattu sama kappuut. Pinjahto pesua kappok, amma kelali minä onnit mamari saka kaut, amma lu okatsi ut suli adokpaut. Tässä amma... Ei, mä en missään kuin nyt tämä tuu. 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 Ei,
Donc,
Iluisi takusup takusin nasi situ. Acang ngoni pita soto luk kalau nak cakap luk campur kopsi lah. So pick up tak gula pickle toyup. So asur sua kai manak tu ni atu put. Alu tong makat. Tunggu tak istiuf lah itu akan kanu misi gini. Terus nama itu ama campur ama. Bagi kembali pun, imbang itu orang tamat dia. Kalau mesti mana tu, ukat ini sendiri ramai sekian ni luar nampung. Am tamat ini tersertan luar nampung. Am kalau orang ni lah sendiri yang am ini tamat apa yang kasih mesti utlak itu akan mesti ikhlimi. Tetapi imbang komisi ini nampung ini tu tersertan ni. Wah utlak itu am luar nampung asyik mesti orang. Terus Uangnya kelalu ama, dah walu kelalu. Nelakarti dekka, pingarti dekka. Ulang uangnya sih mesti kita tu salut. Nelungila, mesti keluilu, isi keluilu. Tama kami. Nuan nak tua nak boh, inu ya tu ulang siang nak put. Nelukkan kami. Ama ukir ke ulang tu cium telusok. Imat, ukas kata maksud ni kelalu ama. So inu ya kat sini, niku ya kat sini. Tahu ada yang semasa inu. Mulai sini am inu kapok am imin inu nik tahu waktu nik. Terus soal tu nak am nak kusilai sesuatu tersensiunis semai. Am tahu tak bersuara kan sesuatu caput imatum. Sensiunis semai soal ada kadar ada inuk. Soal tama tu kan am am sensiunis semai soal tahu mana soal tu ini mana sih so. Terus semai. Tama si masin nao kisian na lunakak kaila liu susok putong kita uso suli amba nusang ko na kaya totwas imak manayam at this ano sa kanyi sumay kaya top so ito na ino bisyo kasad bisyo kasad utak kisut So this esok tu lah, apabila saya punya lewat, dalam abu gagapik ku, kamu jadi tak. Tersinor yang mama esok tu lah, kamu jadi tersembang wajar, takut sindangi keluar tu. Iya. So tersinor saya memiasi dalam nasiu sinor asam nasiu masak ku, ingat sahsi masak pun. Ama, nalar yang tak sah, nasi tahu kalau fiani, kulingi luanut. Masakut erfleso amun kalibipo. Tis masak ukiyong manna erfleso put ukiyong ifamituwiliwo. Sana soriva tuwi Christiansen. Dan ang inar suapilakpo malinawig sa wakput. Tis ukatisin na pa tagusin na yung naksiwasi. Kesinggah ciri saat mana pisah nak tuam. Terus tanda, nulis tak fales wa ukiok mana ukiok faham macam yang ngotot siap. Kaji nak apa? Tapi ke, biar sakpo. Amu si susah fales umi. Gracias.
Vi fortsætter med en fællesang, vores nationalsang, når på du går så angående. Den er i den udgivende program. Derefter holder borgmester af sig kæmpet navn tale. Now.
Asasaka kumunqarfik sernersuumi innuttaaqatit asasaka sinerjassuatsinni fiarsuunikkut isiinnaartut tamassi itserluarsimagisito kalaallit nunaanni namminersortumi aammaarluta inuujattut ullorsiornitsinni pilluaritsi ullumikkut ullo immikku ittuuvo aamma allatigut Ukiu femmetsyvit matuma siomna uout nemminok erfadasopput amunerakkaapok pilluakta amma tänna pillugu. Erfadasup internetip allakkallu saniatigut suunukua inuttut atakatigisittaraatigut. Tässäna immitsinnut idismakatigiinnitta susessaakatigiinnitta. Nedeqartitatut pingaarutitatta kultuuritta aammadu ataatsimut anguniakkatta kikkutamammik kiinarsillutik naapissinnaasangillat kikkullitamammik ataatsimoortutut misiitinneqarsinnaapput kumuneqarfik sernersuumi ataqatigiinnerput nukittorsarlugulu uppernarsarniarlugulu sooq ullumi kingusinnerusukkut kaffisoqatigiissaagut nerxivit kaffillertarfiit nunarsuarmi tannersaanni kuyataaniit avannamut sernersuaq qarsuteriarlugu uteqqilluta iloqasunngornitsigut ataatsimuussaagut tamannaavoq ilisarnaat kusanarlunilu kimittooq immitsinnut ungasikkaluaqaluta ataatsimoorni sinnaanitsinnut takussutissa nunatta avataanissa kultuurikkut attaveqarpugut ICC maani illoqarfitta pingaarnersaanni sapaati pakunnaa qaangiuppat ataatsimersuartussaavo nahuaqatigut inuit kangianit kitaanillu maanga tikerassapput illoqarfimmilu nipilersorpalaa misiisassat pinguaatillu tamammik ataatsimoorullu kultuurikkut kingornussarsiatsinnik naaqqaveqartut imaaginnalissapput allangornerit nalliussimalersillugit kultuurikkut patajaatsumik tungaveqarnissa pingaartuuvo tassami allangornerit pisaajaqarput suulluunniit pisarnermissut iinnarnerat sumik angisuumik pilersitaqangisaannarpo aamma namminersornerup timitalernissaa eqqarsaatialu taamaappo tamatta ataatsimorutassatsinnik immitsinnut suliassissimavugut tamanna uagut uagut kisitta naammassiniagassaqaarput illoqarfinni nunaqarfinnilu kangiani kitaanilu suleqatigiinnitsigut kultuuri ataqatigiinnermik isumassarsiullaqqissutsimik kinaassitsumillu pilersitsisarpoq eqqumiitsuliortut kumuuneqarfik sernersuumi tamammi tamatsinnut nuannaarutissamik eqqumiitsulianik pilersitsinissamut atuarisaasa pitsangorsarnissaannut periarfissaqaleratta iluungarlunga nuannaarutigaara siunissaq meeqqat pigaat taama uqartarnerup pisussaaffiliivo meraartagut siunissap namminneq piisamik kivinnissaanut pitsaanerpaamik periarfissaqartariaqarput meeqqatamarmik piginnaasaqarput illersorneqartariaqarput saqqummertariaqarlutillu tassaalersittariaqarpagut inuit inerilluarsimasut inuunerminni patajaatsut ilinniarsimasut kultuurikkullu tungavigissaartut inuunermut sapiutinngitsut anguniarusutaminnillu takorluugallit meeqqat inuusuttullu tamaasa taamatut kissaappakka inuataasiakkaat peqatigiffiitsulifeqarfiillu namminneq piumassutsiminnik peqatigilluarnerunissatsinnut suliniuteqartut immikkullu inoqatiminnut
akisussaassut simik takutittisut amerlaqisut qutsavigaakkattaaq siunissaq meeqqat pigaat siunissarli kinguaareet utoqqaanerusut tungavissaliussaat aallaavialugu pilersikkiartuarneqassaaq utoqqaartavut ilissi assorsuaq qutsavissaraassi utoqqalinissinnilu toqqissinartumik atuaqarnissassi qulakkeerusoqaarput Hans Lynge, der flere rapport, der sammen i Dama, nu er nødt til at gætte ind ned. Manna, er sat op på. I gik ud til ud, i dag rådte ud du, i dag er du i, er sat nu nærmest i gætte ind til det sag ud. Si er sat slutter, gud sat du slutter, nu ni er slutter, ni gud er slutter. Gætte ind ned på, pinger til dig så, er jeg så omnat op, der er summer du, er sammen, du ni er så sappesuid, luen naarutigaluit atorluarluillu tamassi kuyataani kangiani avannaani sumiikkaluartusi juuni inatiivisiorluarnissassinnik tamassilu aasarsiorluarnissassinnik uummammik pisumik kissaappassi Kære medborgere i Kommune Rafik Sommersorg, kære tv-seere i hele Grønland. Tillykke med nationaldagen, den anden efter indførelse af selvstyret i Grønland. Rigtig god morgen. Det er også en særlig dag på en anden måde. Det er 25 år siden, vi for første gang hejste vores eget flag. Og tillykke med det smukke flag. Hvad er det, der forbinder os som mennesker ud over flaget, internet og breve? Det er kendskab til hinanden, relationer, værdier, kultur og fælles mål. Vi kan ikke alle mødes ansigt til ansigt, men alle kan knytte bånd. Og senere i dag vil vi styrke vores bånd i Kommune Rafik Sommersorg ved en fælles kaffemik med verdens længste kaffebord. Vi forenes ved at danne en cirkel, der går fra syd mod nord, over indlandsisen og tilbage igen. Et smukt og stærkt symbol og et eksempel på, at vi er forbundne trods store, store afstande. Vi har også kulturelle bånd. Bånd uden for Grønland. ICC afholder sin generalforsamling i vores hovedstad om en uge, hvor inuitfrænder vil komme fra øst og vest, og byen vil syde af musik, oplevelser og leg, alt med rod i vores fælles kulturarv. Kulturel forankring gør stærk, også når forandringens vinde blæser. Intet stort er nogensinde udsprunget af at lade alting være, som det plejer. Det gælder også øget selvstændighed, og det er en fælles opgave, vi har stillet os selv. Og det er op til os, og kun os, at løse den i fællesskab, i byer, i bygder, i øst og vest. Kultur skaber fællesskab, kreativitet og identitet. Og det glæder mig oprigtigt, at vi nu har åbnet mulighed for at styrke kunstneres vilkår for at skabe kunst til glæde for os alle i hele Kommune Rafik Sommersorg. Fremtiden er børnenes. Det udsagn forpligter. Vore børn skal have de bedste vilkår for at løfte den fremtid, der bliver deres. Alle børn har ressourcer. De skal beskyttes og udfoldes. Helstøbte mennesker med balance i deres liv, med uddannelse og kulturel forankring, med livsmod og drømme at forfølge. Det ønsker jeg for alle børn og unge. Og tak til de mange frivillige enkeltpersoner, foreninger og virksomheder, der netop i disse år bidrager til fællesskabet og påtager sig et særligt socialt ansvar.
Fremtiden er børnenes, men fremtiden bygges på det fundament, de ældre generationer har skabt. Vi skylder jer stor tak og ønsker at gøre vores bedste for at sikre jer en værdig alderdom. Hans Lynge skrev et digt, han kaldte "Det er dejligt at forsamles". Og nu går vi sommeren i møde. Den tid, hvor vi forsamles med venner og familie, hvor vi nyder hinandens selskab, den overvældende natur og de rige sommergaver, den giver os. Jeg ønsker alle overalt i øst og syd, nord og vest en dejlig 21. juni og en dejlig sommer i de fællesskaber, der er jeres hver især. Det er tid til at synge en fælles sang igen med under ledelse af sangkorene, og vi synger Nuna Asilesov. Patikini sætter du nu by orkester
Der var det Danmark med cigaretet, det bliver så dødt i dag, men så du så nødt til at sætte bund, og der er du endnu. En næste sit og du fjerne. Når du ikke kan skrive sig ud. Der er så mange gange, og så er det jo en, hvis jeg sætter dig mod som der er sin navn, og kan han nødt, kan du have mit nærmest at søge sig. Kul så mod. Når så næste sit sammen. Inden vi går videre, der vil nu byorkester nu spille enkelte numre i sammen med nogle musikere, der er kommet fra Danmark. Inden vi skal i kirke i Nærlaget Annasit og Rødufjerni. Og derefter vil der blive en kulturprisuddeling op i Kandovok kl. 11. I den motion er den afgivning, så var Uslumi, siger du, at du er dog, at jeg er en god, at hvis du selv kan følge sådan noget sammen, siger du, at vi bliver sammen, begynder gode så om med. Du kan sige, at det er ikke det, der er så sammen, at det er ikke det, der er så godt, at du så om. Den siger jeg, at du har en ganske sammen. Jeg kan endvidere meddele, at til trods for, at det regner en lille smule, så har vi besluttet, at aktiviteten skal holdes udenfor, hvor vi serverer kaffe mik og begus op, hvis der ikke er nogen, der ved det, og op ved Gadoop, der er ved at blive stillet nogle bord op. Aktiviteterne vil holdes udenfor indtil kl. 16.00. Det thank you.
Tamat,